Sawadee-krap. Auntie, kapilan na ko nga take, auntie, kay di ko pa katiwas, kay gilaka na ko, murag akong birthday. Auntie, happy birthday sa imong birthday, auntie. Gusto na jud kay ko magpasalamat sa tanang tabang nga imong gihatag sa ako, sa tanang tabang nga imuhang gihatag sa una sa nag-eskwela pa ko sa college. Kay kung dili gyud tungod sa imuha auntie, sa inyoha auntie, maybe napasiguro ko karon sa bukid, asa siguro ko nagbasok, or I don't know, I cannot imagine myself kin auntie kung wala akong nakahuman sa college and I was able to finish my study because of you. Auntie, daghan jud kayong salamat auntie no, nga despite sa akong kabadlongon sa una auntie no, nga I could still remember auntie nga kanang sa una manangid ko magdula ko volleyball, paghuman kay makadlawnan, mahubog. Sa una bisag badlungon ako nimo sa una, di na magsigtagay ni kuya, si kuya mampud auntie. Si kuya dili man mag-shot kung dili pud ma-shot akong kuan, di nakatulog ko sa una sa CR. Auntie, daghan jud kayo salamat auntie ha, nadala pa nako to ang arinula dito sa kuan, sa dito sa imong opisina sa una auntie. Jesus auntie, dagan jud kayong salamat auntie. Gapugan jud ako akong kaugon auntie nga dili maghilakila kay dili gini akong birthday o dili ko pwede mangilog sa imuhang moment. But auntie, gusto lang jud kay ko magpasalamat sa imuha, sa inyong family, kung giunsa konyo pagtabang sa una, giunsa konyo pag-welcome sa una. And of course auntie, dili lang kay imo ra ko gitabang pagpa-school, of course imo pud ko gi-guide as imo pud ko gi-guide ko na mahimong maayong tao auntie. Kay of course layo ko sa akong parents, but imuha na fulfill ang feeling ba nga naa napuyo sa isa ka balay nga naa ang parents, nga naa mag-guide, naa mag-advise. Auntie, daghan jud kayong salamat sa di gid ko mapura og pasalamat gid auntie, and di ko mapura gid og ampo sa Ginoo nga I hope He will bless you, because I know you have a good heart auntie, nga dili lang kay ako ang imong gitabangan or imong matabangan. Auntie, sa imong birthday ang akong wish is happy life, good health, more blessings, more birthday to come, and of course peaceful mind auntie. And auntie, just enjoy your life auntie. I will see you soon. I miss you so much auntie. I will see you soon, and praying auntie na bless patapag ayo sa Ginoo auntie. Auntie, daghan og daghan jud kayong salamat sa imong tabang nga gihatag sa ako. I will see you soon. Kapon na ka.